moderator tano, kaobayan tano, a si Ansari Dumado, si Abu Husin, ka an skaniyan i wan. Balasan o Allah pagari, kapakay na wan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Datar dn o kowan, na kalalayami tano ron, pkhaona so kapmbatiya sa Qur'an, aya oto a ma-assign on, na giyangkoto a ari tano, wata angkanan a host tano, si Abdul Gani Saad, na sabap ko kagiya, makasold oto kagiya, na sabap ko mahinanda so signal roo sangkoto a kapadalman on sa Pasig, na saliyantiyan tano sa aya na pakabatiyan tano na angkaya presidente, angkaya Ranao Overseas Tennis Association, si Engineer Amin Badrun. Assalamu alaikum. Pn so mic ka? Away, clear, loud and clear. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Balasan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa malo niyo pamimikiran na opama ka, laman na miyapama ko papata na miyakadakdakl makokowa tano sangkaya papata, khapakay sii tano makapasosolod sangkaya Lailatul Qadr. Imanto na ika-25 sangkaya Ramadan sa so, angkoto a biyatiya angkoto a pagari tano, timbang, sobra pn sa 1,000 opama olan-olan. So opama ka 1,000 olan-olan na simple calculation na 30,000 opama, sobra pn opama sa 30,000 opama kagagawii, di tano di mamamakineg sa osiyat, aya banto tano opama na giyangkaya goro tano, na pira oto i khakowa tano ron opama balas. So imanto na aya dn a mapiya na magikhlas tano, sa aya bo i inionto tano sa ipamakineg tano na sowasowa tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, arap-arap tano sangkanan a manga itatalagad o Allah subhanahu wa ta'ala balas, sa kilala tano dn angkaya a banto tano imanto, ago katakatawan tano dn angkaya mababaloy imanto a topic. Sa aya dn a mapiya na ipalad akn rkano angkaya, so pd a di niyo ron katawi na skaniyan i chairman angkanan Ranao Charitable Society. Skaniyan i mabaloy a chairman angkanan Ranao Charitable Society, ago katawan tano antonaa opama i kapapantagan a influence iyan sangkaya social media, kagiya na miyailay akn oto a live pn sangkoto a Salam Radio sa Pilipinas, live pn imanto sangkanan a program iyan, Ramadan series, sa giyangkaya miyangaona dn ai ko manga soki tano sangkaya offline ago online angkaya Al Hidayah Islamic Center, ipalad akn rkano angkaya pagari akn, si Sheikh Amrullah Dimal Diambangan. Falyatafaddal, Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على الصادق الوعد الأمين سيدنا ونبينا محمد، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وبين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. اللهم إننا نسألك علما نافعا وتوفيقا إلى عمل به، ونعوذ بك اللهم من العلم لا ينفع، وانفعنا بما علمتنا، وذكرنا ما نسينا، وتب علينا، وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. لك الحمد كله ولك الشكر كله، وبارك لنا في اجتماعنا هذه الليلة المباركة يا ذا الجلال والإكرام. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga loks akn, ago manga pagari akn, ago manga bangsa mi, ago langowan a manga Muslim a pmamakin'g. Antaa ka di mantay ago praotn a dalgn a giyangkaya sowara sii sa giyangkaya a programa tano sii sa kawang sa mipantag sii sa giyangkaya a pd ko manga osayan o agama tano a agama Islam, a giyai so zakatul fitr. Paganay ron na pnabiyaan akn so manga kaka akn ago manga pagari akn a manga ulama a miyamagosay sii sa giyangkaya zakatul fitr, a maona dn so ilmo iran ago kiyapamagosaya iran on. Sa giyai ptharoon akn sii sa giyangkaya manga bangsa ko a manga pagari akn, miyaosay a giyangkoto a loks tano a pagari tano a kaka tano sa ilmo a si Doktor Farouk Al-Sharif. A giyangkaya mipantag sii sa giyangkaya zakatul fitr, so manga sabaad san ko manga pagari tano a manga ulama a mipantag sii sa giyangkaya zakatul fitr, tanto dn a marayag, nago tanto dn a mapiya a kiyapamagosay iran on. Giyangkai a makampet a oras tano imanto sii sa giyangkai a tapnay sii sa giyangkai a kagagawii, a aya pangnin tano ko Allah na pd i ko manga Lailatul Qadr, pd i sii ko manga pd i ko di pamagoradoradan a giyangkai a tapnay ko kagagawii a di kabilang so bilangan o manga malaikat a pnog sii sa giyangkai a tapnay ko kagagawii a poon sa langit na sii sa giyangkai a gilopa, sabap sii sa giyangkai a kabarakat a ipmamagay o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkai a so langowan a mapagamal tano sii na aya timbangan iyan na sobra pn sa 1000 a ragon. So 1000 a ragon, astaghfirullah, so 1000 a olan-olan, a khairu min alfi shahr, a kiyaosaya san o manga ulama, na giyai na 83 ragon ago 4 olan, sii ko itongan iran on. Pagari ko, tadmi ngka a so Nabi tano a Muhammad alayhis salatu wassalam, na sabap ko kapkhababayai ron o Allah, sabap sii sa giyangkaya kiyapakalbi niyan sii sa giyangkaya manga omat iyan, a miyakaisa na sii sa hadith o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a miyandingandingan iyan a tig iyan a hay Kadnan akn, so manga onaan ami a manga pagtaw, manga onaan akn a manga nabi na miyamagidad siran sa miyamakalala a idad, adn a miyagidad sa sobra 1000, adn a 1000 pira gatos. Ka lagid o Noah alayhis salatu wassalam a so Nabiyullah Nuh na 1000 ko ragon a kiyanda'wa niyan, manga pagari ko. So kiyanda'wa o Nuh alayhis salatu wassalam na sold o miyaka-950 ragon na di skaniyan di nda'wa. Na iyo man da roo pn so idad iyan. Na oriyan oto na so kiyanda'wa niyan na aya bo a miyaratiyaya ko Nabi tano a Noah, Nuh alayhis salatu wassalam, na adn a miyariwaya a sobra 80. Adn a 60, adn pman a sobra 40. Da mirampay sa 100 a miyaratiyaya ko Nuh alayhis salatu wassalam. Aya isa a mitotoro ai manga loks akn, manga pagari akn, na giyangkaya di tano di kanggalbka ko agama, di tano di katontot sa ilmo, na kna ba tano aya kailangan na madakl a taw a mamakin'g, madakl a taw a tomarima, madakl a taw a maratiyaya. Ka aya rktano na asar a minisampay tano so linang a ilmo sii ko pagtaw. Na aya inam tano na so limo na gagaw nago so pamamagayan o Allah a minitonay tano so agama niyan a agama tano a agama Islam. Na aya pmbgay sa toroan na so Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma alayna illal balaghul mubin. Aya bo rktano na so bo so kisampayn ko linang a ilmo a siyabot tano ko kiyapakati ron ko manga ulama, ko kiyapamagosay iran on ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ago so sabaad ko kiyatafsir iran ko katharo o Allah a so paraman o Allah a giyoto so Qur'an. Manga pagari ko, giyoto i di ko di tharoon, a pangita ko Allah mibilang tano sii sa giyangkaya tapnay ko kagagawii a kapamagorad sa amal, na giyangkai a pagosayin ko a mipantag sii sa giyangkaya zakatul fitr, na miyaona dn ai so kapkhanega tano ron, kiyatokawi tano ron, ago kiyamantay tano ron, na kiyanega tano ko manga kaka tano a manga ulama antonaa i mipantag sii. Giya i na pdbdn ai ko manga ipngoman on, Pd bdn ai ko so adn a langon o kiyaosay iran on, na pd on ai bdn ka di ko siran pagonaan sa ilmo ago katao ko kiyapamagosaya sii sa giyangkai a mipantag a bandingan tano imanto sii sa giyangkai a tapnay, sii sa giyangkai a ika-25 sii sa giyangkai a bolan a Ramadan. Paganay ron antonaa i ptharoon a zakatul fitr bil lughah. Antonaa i maana a giyangkai a zakatul fitr fil lughah. Giyangkai a zakatul fitr, na tu'rafu zakatul fitr bi annaha sadaqah allati yukhrijuhal muslim indama yuftiru min Ramadan. Giyangkai a zakatul fitr, na sii sa basa a Arab, na giya i tig iran so sadaqah a pamamagayan o Muslim a miyamowasa sii ko bolan o Ramadan. Sadaqah, pamamagayan. Zakatul fitr. Isa a maana a lughah sii sa giyangkai a zakah na iplimpiyo. Pkhatosan iyo a giyangkai a kabgay sa zakat, az-zakah, zakatul mal, na implimpiyo ko manga tamok tano. Igira minitonay tano a migay tano sa zakah, na miyalimpiyo tano so tamok tano a initadin o Allah. Na miyalimpiyo tano so ginawa tano sii ko paratiyaya tano sii ko Allah. Giyangkai a zakatul fitr, na isa a maana niyan, na sadaqah a iplimpiyo o Muslim sii sa giyangkoto a kiyapamowasa niyan. Kagiya so kiyapamowasa tano na adn a manga oras a masa a di tano pkatarotop ko simba. Adn a igira kowan na piyagbangan na oriyan iyan oto na khapakay a miyakainom ka, odi na miyakalipat ka na miyakakan ka, odi na adn a miyatharo ta a marata, odi na adn a manga pd a da tano makomplito ko bolan a Ramadan. Giya kiyaaloya sii o Rasulullah alaihi afdalus salatu wassalam a giyangkai a zakatul fitr na implimpiyo ko miyanggolawla tano a manga amal sii ko bolan a Ramadan a da tano katarotopi, ka o ba kalokalo na malompiyo niyan na katapanan iyan so da tano ron mitapal. Allahu Akbar. Na antonaa i hokom aya? Aya hokom iyan, tig o manga ulama na kiyaopakatan kiran na giya i na wajib. Nisisita, patot ai a mibgay. Antaa i mbgay ron? Al-Muslim, al-aqil, dhakaran wa untha, kabiran wa saghiran. Imbgay ai a patot a nisisita o Muslim a mapiya i pamimikiran, opama na kna ba skaniyan pkhaliwat, opama na pd skaniyan a makatatanod ko manga pandoan o agama tano a agama Islam. Mlagid a skaniyan na minitolod so idad, antaa ka wata a kangodaan, nago antaa ka skaniyan pn na babay ago mama, na miyawajibanan a mibgay ran a giyangkai a zakatul fitr. Na summiyat zakatul fitr li irtibati sababiha bil iftar. Bitowan sa zakatul fitr ka fatara, fitra, al-fatara, al-iftar, na kinowa sa giyangkoto a katharo sa fitr a panganengken. Ha? Opama ka sabotn tano pipiya na panganengken a kena iftar. Giyoto tig iran i kiyatharoa on sa zaka al-fitr. Pamamagayan a sadaka a pkikan sii ko kiyapamowasa o manosiya ka ron kinowa a zakatul fitr. Ino tig o manga ulama a da ini tharoa a zakatus sawm? Da tig iran tharoa a zakatus sawm, odi na zakat a pamamagayan ko pamowasa. Kagiya opama tig iran a tharoon tano a zakatus sawm na khapakay aya ibgay sii ko paganay pn ko Ramadan, odi na sii ko magaan kabokaan, odi na antaa ka amay ko kabokaan. Na ino pitharo o manga ulama a zakatul fitr a mukhassas fil fitr, kagiya so wakto a oras a kimbgay on na kailangan na nisisita na sii sa giyangkoto a kambatala ko powasa. Allahu Akbar. Mbataln so powasa. Ngaino? Kagiya so manga ulama na aya kiyaopakatan kiran, wa qad ikhtalafal ulama fi waqti ikhrajiha ala qawlayn. So manga ulama na miyabagi siran sa dowa a katharo a mipantag sii sa giyangkaya zakatul fitr i anda i mapiya a oras a kimbgan on. Na paganay na si Imam Shafi'i ago si Imam Ahmad ibn Hanbal, a manga opama na madhhab al-Hanbali, na aya rk iran on na tajibu inda bi ghurubi shams min akhiri yawmi Ramadan. Aya kon a kibgan ko zakatul fitr, na aya patot a kibgan on na sii ko da pn kakowan o alongan sa Maghrib. Opama na mapita na boka, kiyaopakatan na mapita a boka, na kailangan na mibgay dn imanto sii ko da pn kada o alongan a kiyasold a giyangkoto a paganay a gawii ko Eidul Fitr. Ngaino, kagiya giyoto tig iyan i dapat a kibgan on ka miyakasold ka ko Ramadan. Makasosold oto ko Ramadan, na kailangan na ibgay ngka sii sa giyangkoto a da pn kalodp o alongan a tig o manga loks. Na giyanan i kabasa i Imam Shafi'i ago si Hanbali, na oriyan oto na aya dalil iran na pitharo o Rasulullah alayhi salatu wassalam, wastadalla bi hadithin Nabi alayhi salatu wassalam alladhi ruwiya anhu an Abbas radhiyallahu anhu, idh annahu qal, furida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aw farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zakatul fitr tahhiratul lisiyam minal laghwi war rafthi wa ta'amulil masakin. Inisogo rkami nago inipatore rkami o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pitharo i Ibni Abbas, so kiliyoon, kibgan, kitonayn ko zakatul fitr, ka adn oto milimpiyo sii ko manga powasa ami, sii ko miyangatataro ami a di manga pipiya, kapamokag, kapamaganta, miyarata on a ginawa o pd ka, iplimpiyo, ago so pd a manga galbk a piyakasisingay a manga galbk, nago giyai na panganngknai o manga miskin, manga panngknai o pkhamrmran. So di makagabi na di makapita. Ka siran na wajib a mbgan siran sa zakatul fitr. Na so mala i pirak, mala i gaos, na kna ba opama na ba skaniyan mbgan sa zakatul fitr. Ka skaniyan i mbgay sa zakatul fitr ko manga miskin. Giyoto i dalil roo. So ikadowa a katharo, na katharo Imam Maliki wa Hanafi. Na aya katharo iran, na yajibu, aw tajibu inda tulu'i fajri min yawmil Eid. Na man ka lagid o makambibida sii ko kiyatharo Ahmad ibn Hanbal ago so Shafi'i, wajib ai a kitonayn a kibgan on, na sii sa giyangkoto a opama na kiyasnang o alongan. Sii ko opama na imanto mapita na Eid, na sii ko kiyasambayang iron sa sobo. Sii sa giyangkoto a paganay a gawii a alongan, sii ko gawii a kiyasold o paganay a olan-olan a kiyasambi o Ramadan, na somiyold a giyangkoto a Shawwal, na patot a mibgay so zakatul fitr. Ngaino, fastadalla bidalil, aya mambo a dalil iran, na miyatharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a hadith man i Ibnu Umar, a tig iyan a anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yukhriju sadaqatul fitr qabla an yakhruja aw ya'murana an nukhrijaha qabla salah. Pitharo i Ibni Umar a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya kapmbgay niyan sa fitr, odi sa giyangkoto a zakatul fitr na qabla an nakhruj, sii sa giyangkoto a paganay a kapsambayang ami sa Eidul Fitr. Ha? So kapsambayang sa Eidul Fitr na kailangan na mibgay ngka so zakatul fitr. Ngaino, ka giyoto i oras iyan a giyangkoto a opama na miyapasad so fajr. Na giyoto tig iyan i dalil, wa kana ya'muruna, na inisogo rkami o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nukhrijuha qabla salah, sii ko da on pn kasambayangi. Kagiya di khapakay a ibgay ngka so oras o zakatul fitr na amay ko kiyasambayangan dn. Ha, giyoto i sabotn sii manga loks ami, manga pagari ami, a da a bali o ba nga imbgay so zakatul fitr na amay ka ibarat na miyakasambayang siran dn, odi na miyakaliyo dn so manga taw ko kiyasambayang iran sa Salatul Idul Fitr. Salatul Idul al-Fitr sii sa giyangkoto a gawii ko kiyabatala tano ko powasa tano. Na giyoto i kiyaaloy iran san, adn a manga dalil iran san, katii a miyaaloy tano a giyangkaya manga dalil iyan san. Na ikadowa, na antaa i mbgan sa zakatul fitr. Ba so wata ago pn minimbawata na mbgan sa zakatul fitr. So manga ulama na aya kabasa iran san na mbgan pn. Kabgan pn oto wajib. Ngaino? Pitharo o Imam Shafi'i wal Hanabila ila anna al mauluda qabla ghurubi shamsi tajibu alayhi sadaqatul fitr qabla mauludihi. So wata a inimbawata sii ko da pn kasold o paganay a gagawii ko Idul Adha, opama na da pn sold so Maghrib, na minimbawata dn so wata, na kailangan na kabgan oto a mpd a miitong sa mbgay sa zakatul fitr. Ka makasosold skaniyan pn ko bolan a Ramadan a minimbawata a da pn maoma so Eid. Ha? Na aya mambo rk on pman, wa amma idha wulida ba'dal ghurub, fala tajibu alayhi. Na aya pitharo iran man, amay pman ko inimbawata skaniyan na miyapasad dn sii sa giyangkoto a kiyasold o alongan, kiyasold o alongan opama, miyamaghrib, na la haraj, da a problema roo, apiya di siran miyakabgay sa zaka, ogaid na so sabagad a manga ulama na kiyaolay iran on pn, na khapakay pn a mgay, la haraj, da a problema, lagid mambo o wata a ikaririmbit, kagiya na khapakay a iwaya, tonaa manga da so ikaririmbit a da pn mimbawata, adn a mitharo ko manga ulama, a tig iran a khapakay, ago khapakay pman a di. Sii dn oto miyatimo ko opama na sii ko loks. Na antonaa, wa qad, pitharo iran, waqtu afdaliyatu ikhraju zakatul fitr ikhtilafal ulama fi waqtiha. Mimbidabida san so manga ulama sii sa giyangkai a tonaa i mapiya a oras a kimbgan on. Na giyangkoto a oras a kimbgan on, na giyoto a kiyaaloya tano ron, a sii sa giyangkoto a kiyaaloya on i Imam Maliki, ago si Imam Hanafi, Imam Ibn Hanbal, a kailangan a sii ko da pn sii sa giyangkoto a kapmaghrib iyan. Samanoto manga loks akn, manga pagari akn, na isabotn tano sii. Na o ibgay tano sii ko da pn maghrib, na khapakay, miyakasold. Na amay pman ko kimbgan on pman, na amay ko kiyasambayangan sa sobo, a da tano pn sambayang sii sa masgit ko Eid al-Fitr, na saka man oto na khapakay pn. Ka giyoto mambo i rk on i aki ini, Imam Maliki ago si Imam Ibn Hanifa. So kna ba oto makasosopaka a giyangkoto a dowa hadith, ka langon dn oto khapakay. So kibgan on sa kapiyaan iyan na adn a miyakaay ko manga ulama, biyaum wa biyaumain qablal Eid. Katii, giya tanodan sii. Khapakay ko na ibgay tano sii ko isa a gawii, odi na dowa gawii a da pn makatalingoma so Eid al-Fitr. Ka khapakay dn oto a ibgay. O, ba di labaw i kirakowan na so mawatan na kapakakowa niyan sa rizki, ka ba aya ngka on kimbgan na sii sa giyangkoto a oras a ipndadawag ka pn na mawatan so darpa iyan. Na amay ko dowa gawii, isa gawii a ipmbgay ngka, na mas mapiya oto ka para so miskin na adn a kitinda iyan sii sa giyangkoto a gawii a kakn iran sa giyangkoto a kambatala ko powasa, kagiya Yawmul Eid na alongan oto a gawii a kakan. Haram so kapamowasa ko gawii a Yawmul Eid, di khapakay o ba ka ron mamowasa. Ka kailangan na oras oto a kakan a ipanalamat tano ko Allah sii ko oriyan o kiyatigr tano ko sold o saolan a kiyapamowasa tano. Miyapakay oto a imbgay sii ko dowa gawii, isa gawii. So manga sabaad na sii ko saolan a aya dn kiyasold o Ramadan, na migay sa zakatul fitr, na di ran oto pakapipiyaan o ba kailangan na mbgay ka. Aya dn a pinakamapiya a kabgay na isa gawii, mapita dowa gawii. Odi na so Rasulullah na katii a siyabot tano sii sa giyangkai a hadith, aya kiyabgay niyan na sii sa giyangkoto a after fajr, a opama na da pn maoma so kapsambayang iran. Odi na kagai opama kagagawii. Na langon dn oto khapakay, kna ba ini mala a opama na ptharoon sii pman a mala a bitiyara on, na ino ari so manga ulama na mibidabida siran sa lagid iyan ka so manga ulama na giya tito i manga dalil iran. Na giya tito i miyanggolawla a pitharo o Rasulullah, na ngaino ka langon a ikalowagan sii rktano. Khapakay a mbgay ka mapita na Eid al-Fitr, odi na khapakay sii ko sobo, sadn sa kalolowagi rktano, sadn sa kapipiya niyan rktano, sii ko kipmbgan tano sii sa giyangkanan a zakatul fitr. Na antonaa i mbgay tano? aya imbgay tano na panganngkn. Panganngkn a kalilid a pkn o ingd sii sa giyangkoto a darpa iyan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sii ko masa niyan na migay skaniyan sa tamar, migay skaniyan sa sha'ir, migay skaniyan sa giyangkoto a opama na kalilid a panganngkn a pkn o manosiya sii sa giyangkoto a masa. Sii sa giyangkaya masa tano imanto, na aya dn a kalilid imanto sa intiro a doniya na pkn siran sa bgas, margas. Na kiyaopakatan ko manga ulama a khapakay a ibgay so margas, khapakay a ibgay a giyangkanan a tamar, khapakay a sii sa manga pd a ingd na aya pkn iran na opama na manga banggala ka da a margas, banggala. Khapakay a ipmbgay ran na kamais, kamais. Khapakay antonaa i ipmbgay ran sii sa giyangkoto a kalilid a pkn iran ka giyoto i kalalayaman. Na langon dn oto piyakay o manga ulama. Ma hukmu ikhraj zakatul fitr ila baladin akhar? Na kataya so isa ini a mas'ala, o isa ini a pakaiza, kagiya na khapakay a isa ini o sabaad o manga Muslim, ba di labaw so manga pagari tano a manga OFW. Kataya sii rktano a imakapapanompang imanto. Antonaa i hokoman o taw a imbgay niyan so zakatul fitr iyan na sii ko pd a ingd? Kna ba sii sa giyangkaya ingd tano a sii sa Saudi Arabia. Al-afdal wal awla fi baladi alladhi yuqimu fihi al-insan. Aya pinakamapiya nago nisisita na ibgay tano so zakatul fitr na sii ko ingd a darpa a ron tano ron matatago. Ha? Ka bnar pman ari a adn a manga miskin ko ingd tano na adn mambo a manga miskin sii sa giyangkaya ingd. Pkhatosan iyo na ko giyangkaya miyaposa ragon. Adn a manga bangsa tano, manga pagari tano a miyakatlo olan, pat olan, na kagiya sabap ko pandemic na da siran kasokay. Na aya siwaa o manga Mranaw sii sa, so skami ron sii sa Riyadh, so skami, na tinimo akn na sii kiran inibgay so margas a zakatul fitr. Ka bnar a psokayan siran, na miyakapat olan aki na miyamowasa siran sa da siran kasokay. Na miyapatot kiran so kabgay sa giyangkoto a zakatul fitr. Na tig akn a gowani na pagolog kami sii sa Pilipinas. Na tig akn a sii na adn mambo a makakikinanglan. Na katii, giya isa a sabaad a pitharo o sabaad o manga ulama, wa zakatul fitr fa idha da'at al-haja ila an yursilaha ila baladin akhar wa hum muhtajuna fi haja fala ba'sa bihi. Opama ka sii pman ko ingd ka a katatagoan ka na da tanto a miskin on, na kirampay a giyangkoto a pamamgayan ka a zakatul fitr sii ko mawatan a ingd sa Pilipinas, anda ingd a katawan ka adn a manga miskin on, na khapakay a ibgay ngka roo so zakatul fitr ka, amay ka aya masosowa iyan na tito siran a makakikinanglan. Tito siran dn a karrgnan sii sa giyangkoto a zakatul fitr a pangnngkn, na khapakay a ibgay roo, khapakay a sii pman ko ingd ka. Ikadowa mas'ala na miqdar zakatul fitr. Antonaa i takes a kapmbgay tano sa zakatul fitr? Ha? Giya kalilid. Aya miqdar al-maqsudu su'alu fi zakatul fitr fi Ramadan, fa yuqdaru ma sa'a min kulli aqrabin kullaha, jami'ul aqwat, sa'a minal bir wa sa'atu minash shi'ir aw tamr. So tig tano a kiya gantang, so kadiritsoon sii sa Mranaw. Isa ka gantang a takes a imbgay tano a zakatul fitr. Margas, antaa ka tamar. Na lagid anan. So sii ron sa Saudi Arabia na sa aya takes iyan na 2 ka kilo ago midiya. Adn pman a tig iran a piyakasobra iran sa 3 ka kilo. Na adn pman a so manga pd a manga ulama na opama ka sii bo sa giyoto a takes iyan na makasisigurado ka na sobra ingka sa 2 ka kilo ago midiya. Na di ngka pman sobra i so 3 pman ka kilo ka o ba mabaloy a bid'ah, kagiya so Islam na adn a takes iyan. Tiya ka so Islam na gantang. Na siyobraan ka pman. Aya isa sabaad o manga jumhur o manga ulama, na amay ka pimbaloy ngka a tig ka a 2 ka gantang, ka tito siran a makakikinanglan. Opama ka aya niyat ka roo na sadaka, pangongomanan, na okay, khapakay kon, ogaid na o aya takes ka, na tig ka a di ka gi ni mapiya, ka pinggolawla o Rasul, o di na gi kiyaopakatan, na giyoto i kiyabaloy niyan na bid'ah ka miyangoman ka. Ha? Aya takes o Rasulullah, na giyoto a isa ka gantang, na piyangomanan ka pman. Opama ka sobra ka pman, aya pman a rka on na tasaddaq, tatawwu fi qalbik, a ipangoman, okay, na khapakay, ogaid na sii ko kiyaopakat iran, na hay, Di tano omanan na di tano lbatan. Wa ja'alnakum ummatan wasata, na inadn ami skano sii ko pagtaw a sii ko kalilid na di agama ini a tataksan na pigolawla o Rasulullah na sii ko taman a inaron tano. Ikapat ini a mas'ala na ikhraj zakatul fitr nuqudan. Hukum, antonaa kon i hukuman o taw a imbgay niyan a zakatul fitr na pirak. O, kati, pagari ko Ansari, ago skano a manga pagari akn sii sa giyangkanan sa Eastern Province sii sa Saudi Arabia, sa Dammam, antaa ka so sii ron sii sa giyanan a malilipd a manga ingd sii sa Saudi Arabia. Na kati, so pkaisa, na para di niyo dn kiisa paroman na giya i smbag iyan. Ha? Hukmu zakatul fitr. Al-jawab. Hadha la yanbaghi, la alladhi alayhi jumhur ahlul ilm annahu yuzakki, alladhi alayhi jumhur ahlul ilm annahu yuzakki bit ta'am wa la yuzakki bin nuqud. Subhanallah, mataan aya opama na giya mapiya a sabotn tano sii, o ba di labo igira kowan na so manga bangsa tano. Di kon khapakay, tig o manga ulama, o ba tano bgay sa zakatul fitr na pirak. Ha? Ngaino? Kagiya so manga jumhurul ulama, ahlul ilm, na aya inibgay iran, nago aya inibgay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na panganngkn, zakatul fitr, zaka a iplimpiyo na panganngkn ko kalilid ko ingd. Ino? Ino da pakaya opama o sabaad o manga ulama ba tano imbgay sa pirak? Kagiya opama ka ba tano bn pakaptitoa. Na da a miyaaloy a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a khapakay a mbgay kano sa pirak. Na giyoto i pitharo o manga ulama, di tano khapakay a mbgay sa pirak. Ha? Na man, giya sabotn sii piyapiya, o, liwanagan tano i piyapiya, ka amay ko man, na tig iran a, kaoto a miyangifta so sabaad a manga ulama na mbla-bla, salakaw a pitharo. Di aki, sabotn tano i piyapiya, tonaa i kiyaosay sii o manga sabaad a manga ulama. Kagiya sii sa giyoto a masa na adn a dinar, adn a dirham, a pamimirakan o Rasulullah ago so manga sahaba. Na opama ka khapakay so pirak. Na khapakay adn a miyakatalingoma a isa a sahaba na, "Ya Rasulullah, migay kami na tamar, migay kami na manga sha'ir. Na so sakn on na da ko lakay na migay ako na panganngkn. Migay ako na pirak." Na da dn a miyaaloy a ba miyakaliyo a hadith a tig o Rasulullah, o ba adn a sahaba a miyakabgay sa pirak na tig iyan a labas. Okay, khapakay. Na bil itlaq, aya sabotn tano sii, na so manga ulama na miyaopakat siran sa aya patot a imbgay na panganngkn ko kalilid ko ingd. Kagiya opama ka ba tano bd mapagologi sa ijtihad, na adn a masa a khapakay a mbgay ka sa pirak. Na sii sa giyangkoto a oras a pirak, na khapakay a so pirak na di nga mipamasa. Ka mangangalb so manga tinda, odi na lockdown, odi na pandemic, na da kilalakaan. Na tonaa i bali o pirak ari amay ka di nga bo khabalian, ka di nga mipamasa. Ha, na man a giyangkoto a logic roo o manga ulama. Na o mbgay ka sa panganngkn a kalilid a pkn ko ingd, na di niyan kailangan so pirak, na tomo aya nga mibgay na so panganngkn ka miyakatomang ka ko pinggolawla o Rasulullah, a inokitan iyan, na inokitan o manga sahaba, na inokitan o manga tabi'in, na inokitan o manga ulama. Na kati. O, adn a lamba-lamba ano na ki ustad, antonaa. Pitharo iran, na akhraja ta'aman wa hakadha ashab, wa hakadha ammatu ahlul ilm wa aktharuhum. Fala yanbaghi ikhrajun nuqud bila yajibu ikhraju zakatul fitr min at-ta'am wa hadha huwal wajib. Sabap tig iran sa aya dn a kiyaopakatan ko kiyagid na kiyaosaya tano ron ko manga ulama, ago so manga hadith o Rasulullah, ago so manga sahaba, na aya dn a inibgay iran ari na panganngkn. Na logic, imanto na pakalogic-n tano. Ustad, mbgay ako aki na kowan, panganngkn. Na antonaa, opama na kowa ko sa margas na ipakawit akn roo sa Pilipinas. La, wen logic, ha? Wen al-aql, ha? Tig o Arab. Oway aki. Khapakay a adn a tito a manga miskin a makakikinanglan sii sa Pilipinas, na olog ka sa pirak, na aya tharoa nga kiran na kapdipdi kano bo na ba pirak a ibgay niyo. Pamasa kano sa margas, na mapamasa niyo so margas na taksan niyo sa 2 ka kilo ago midiya Antaa ka taman sa 3 ka kilo na giyanan i bgan iyo a zakatul fitr akn ago so manga wata akn. Miyapasad so istorya. Da, mala a pagistoryan on. Kati alangan man aya nga ro ipakawit na margas. Antaa i pakawitan ka sii sa margas a mbaling sa Pilipinas. Giyanan i manga opama na dapat a sabotn san piyapiya ko kiyaosaya san o sabaad o manga ulama. O adn a miyakay sa pirak ko manga pd a manga ulama, na aya kabasa iran on na bihajah. Da dn a okit a kiyapakapamasai aki oto sa tamr. Da dn a okit a kiyapakapamasai aki oto sa margas. Na di dn plakay sii sa giyangkoto a oras ka khabatiya dn so khotbah. Na miyailay niyan a giyangkaya miskin a, ya Allah, rilai ako ngka na andamanaya. Migay sa pirak sa arga a tamanan a giyangkoto a kowan ka naman. So agama tano a agama Islam na kna ba margn. Ogaid na so patot a pnggolawlaan na aya pnggolawlaan. Na amay pman ka miyangokit-okit sa da dn a pagokitan ka on, na aya pagilayn o Allah na so niyat ka, nago katawan o Allah a giyoto i miyagaga ngka, na fala haraj. Da a problema amay ka giyoto dn. Ogaid na o pakapkowa ngka so pirak, antaa ka so pangnngkn, na kiyaopakatan a pangnngkn na aya dapat a imbgay. Margas, bogas, sa tig a manga binisaya. Giyanan da i patot a miyaosay tano sii sa giyangkaya mipatag, sii sa giyangkaya zakatul fitr. Marayag o ba dn a pmakaisa rkano na di tano dn pakaalaan so oras tano ko kipagkiisaan on. Adn a video i aki ini a Doktor Farouk Sharif, jazahullahu khair, ago si ki Doktor Ata ko manga kinisoratan iran on, so manga pd a manga kaka tano a manga ulama, masha Allah, tanto a marayag a tanto a kiyapamagosay iran san, na batiyaan tano, na pamamakinegn tano. Ipagoman sii sa giyangkaya kiyaosay ako sii, o adn a kiyaribatan akn sii, na tiyarima akn a miyaribat ako ka manosiya ako, ka so manosiya na mahalun nisyan ago karibat. Ogaid na so man so kiyaosay akn on, na opama ka adn a manga dalil iyan, na khapakay a isn iyo rakn ka katii adn a dalil iyan, na pitharo tano so kiyaosaya on, na di akn lawanan so sabaad ko kiyaosaya san o manga ulama a manga kaka tano a miyamponay sii sa giyangkai a kiyapamagosaya, kiyandarobasa sii sa giyangkai a zakatul fitr. Aya illa, manga loks akn, manga pagari akn, na ino tano mbgay sa zakatul fitr, ka implimpio tano ko miyangatataro tano, adn a da tano katarotopi ko kiyapamowasa tano, ka giyoto i maana a zakatul fitr. Na miyaaloy tano dn oto a ino i fitr, kapanganengken. Na ino i mbgay sii sa giyangkoto a oras iyan, sii ko miyatndo sa manga oras iyan, kagiya sii sa giyangkoto a kamboka ko zakatul fitr ko yaumul Idul Fitr. Na man ka ino tig iran a di khapakay a ba nga ibgay sii ko paganay ko Ramadan. Kagiya go dn minibgay ngka ko paganay a Ramadan na miyakambotaw. Na amay ko aya kakikinanglan iyan on na sii sa giyangkoto a kiyabokai, ka da khakan iyan, da khalino iyan. Lagid a giyangkaya manga loks tano, manga bangsa tano, a kadaklan imanto sii sa ingd, na makakikinanglan a kikargnan siran. Na aya pkaoriyan akn sii, manga loks akn, manga pagari akn, na giyangkai a mipantag sii sa giyangkai a ipagoman tano sii sa giyangkai a Lailatul Qadr. Ya Allah, pangnin ami rka a giyangkai a Lailatul Qadr, opama imanto sa giyangkai a gawii, na aya masosowa iyan, ari manga pagariya, ha, ari manga layok. Na lagid ai o miyaka-83 ragon a di tano di ipamamakineg sa osiyat a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mapasad tano sii sa giyangkai a kiyapamamakineg iyo rakn, na mala pn so oras tano, so siyan sa Pilipinas, na imanto na alas 3, Allahu Akbar, imanto na pkhan siran, magaan so sobo, pamakot kano a batiyaan iyo so Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, ska i tito a paririla, mala i kapdi, mala i gagaw. Na, ya Allah, na pkhababayaan ka a prilaan ka so oripn ka, na rilai ako ngka. Giyanan i pitharo o Rasulullah ko Aisha a ptharoon iyan ko opama ka miyatndo so Lailatul Qadr. So Lailatul Qadr, manga loks akn, manga pagari akn, khapakay a sii ko isa a gawii ko na ko 23, khapakay a imanto, khapakay pn amay pn ko 27. So di tano pakalpasn so gawii imanto a panakpan a so manga amal tano na sii sa giyangkai a tapnay ko kagagawii a so langowan a mapnggolawla on na tito a miyakalala a imbalas o Allah. Piyakaisa ko manga ulama antonaa i patot a pnggolawlaan ko Lailatul Qadr a mapiya a amal. Tinimotimo iran, na opama na pipiyaan ka so mbala a loks ka, so karoma ngka, pangni ka sa rila, pamisita ka ko kowan, pmbatiya ka sa Qur'an, pnasbi ka, istighfar, na miyatimo sa qiyamul layl, ay so aki so kapanambayang. Ngaino? Kagiya so kapanambayang na roo miyatimo so langowan a mala a simba sii a pnggolawlaan ka sa giyangkoto a gagawii. Ori, miyagabdas ka na simba ko Allah. Biyatiya ka so Qur'an, ka so kapsambayang na da dn a ptharoon roo ka langon bo kabatiya o, katharo o Allah. Ba ka roo makaptharo sa hadith qudsi. Ba ka roo makaptharo sa langowan taman Qur'an. Na lagid bo pmbatiya ka pn sa Qur'an. Na miyagabdas ka pn. Na go misambayang ka pn na opama na romiyoko, somiyujud ka, na miyamangni ka pn ko Allah. Na miyatimo sa giyangkanan a kasambayang. Adn a manga pakaisa. Anda i mapiya, ustad, jamaah sii sa masgit, o antaa ka jamaah sii sa walay a munfarid? Hay pagari ko. O kagaga ngka a song ka sa jamaah sa masjid, a opama na kna ba isa sa paro gobyerno, da a sakit o manga taw san, da a miyamakagdam sa giyanan a COVID, ba di labo sii sa Pilipinas a imanto na katiya dinakl. Na khapakay, asar a adn a social distancing. Na mapasad a giyoto na o ba ka omaka sa walay, na sambayang ka sa dowa pat ka rakaat a ska bo. Goraok ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino di miyakapiyapiya, miyakasaksi so manga malaikat a miyakasambayang ka ko jamaah o manga Muslim, na miyakaoma ka sa walay, na adn a oras na miyakasambayang on. Langon dn oto mapiya, sii sa masgit ago sii sa walay. Ogaid na aya ifta o manga ulama na opama ka inisapar o gobyerno, lagid o parinta a gobyerno a manga kafir, lagid sii sa Pilipinas, kagiya pakapapanompang tano sa giyangkaya ptharo tano. Na tig iran a bawal, di kano song sa manga masgit, sa manga simbahan iyo, kagiya giyangkaya pkadakl a COVID. Hay pagari ko, na aya Islam na wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Paratiyayaan iyo so Allah, nago so sogoan iyan, a so sogo iyan a so Muhammad, ago paratiyayaan iyo so manga mamponay rkano sa pamikiran ko manga ulama, ago manga dato, na sa inibgay iran a parinta na paratiyayaan iyo oto ka simba pn oto. Antonaa riya, opama na paratiyayaan ami giya kafir a tig iran a di kami song sa masgit. Oway, paratiyayaan ka oto. Ka na ino ka so poso ka na magomarig sa piyaratiyaya ka siran ka para oto ko kamapiyaan o pagtaw na pd oto sa simba ko Allah. Kami ko gogodogon miyapno kano langon sii sa masgit. Na oman i isa na miyakakowa sa manga COVID a giyangkaya manga paniyakit. Mataan aki ka so taw a lampaw aya tig iyan a giya COVID na di bnar. Na igira bo miyasogat oto, miyakadakdakl a miyakapagtext rakn. Ustad, mataan a bnar so COVID. Miyasogat ako imanto. Ustad, katii ki masosowa ka. Manga loks akn, manga pagari akn. Pangnian iyo ko Allah a makabagr a giyangkanan a isa a loks tano imanto a si Ustad Abdul Nasir Siddiq. Imanto na sisii kon imanto sa ospital. Ya Allah, pakabagr angka so manga loks ami, manga pagari ami a pngasasakit. Mlagid so miyasogat a COVID, mlagid so da masogat a COVID. So langon a makagagdam, di tano dn katawan. Na manari a giyangkaya miyasowa sii sa India. Gatosan, 200 ra, oman gawii na pkhakowan. Kagiya miyamakalalayilalag. Di iran paratiyayaan so gobyerno iran. Na ilay nga dn ka di siran di timotimo. Na manari. So kiyasogat o taon, kiyasogat ko manga sahaba, ridwanullahu alaihim, ka miyasogat siran mambo lagid a giyangkaya magagdam tano imanto. Na aya bo a inisolve iran so Amiril Mu'minin sii sa giyangkoto a oras. Na aya bo a inisolve iran sa giyangkoto a masa na parapara kano, na di kano pmbibisitai, na di kano ptimotimo sa giyangkaya manga kapalawan na roo kano paraparak. Na giyoto i minisolve iran sa giyangkoto a paniyakit a ba dn prorabray, ka aya kaprorabray iran na igira a di timotimo a taw. Na naman ka miyasogat sa giyoto a oras, na sii pn sa giyangkaya masa tano. O pitharo a gobyerno a diyan lang kayo sa bahay niyo, hay, paratiyayaan iyo aki, pitharo i mayor, pitharo i gobernador, pitharo o manga ulama, sii kano sa walay, na panasbi kano, na pangni kano ko Allah ka mataan ka miyakowa niyo so balas o jamaah. Ka aya Muslim na sam'an wa ta'atan. Di kakowa a kalalalayilalag so agama tano a agama Islam. So agama Islam na kna ba bo aya simba na kasong sa masgit, kabatiya sa Qur'an, ago kapamowasa. Aya simba ko Allah na kapangongonotan ko manga ulama, kapangongonotan ko manga dato, ago kapangongonotan ko manga loks, ago kapangongonotan sa mapiya a toma a di rktano di tharoon o manga taw a mamponay sa manga ilmo, ago ba di labaw so manga dato tano. Ka so manga dato tano a siran na aya patot a pangnin tano ko Allah na, ya Allah, na tawfiki nga siran, bgi nga siran sa ilham a aya di ran di matharo ko pagtaw iran na siyap, nago gagaw sii ko pagtaw iran. Na so manga ulama tano mambo na ipangni tano siran ko Allah ka giyanan i agama tano a agama Islam a kaproroyoda, kaplologara, kapamagadata, ago kapririlai. Na manga pagari ko, so Allah subhanahu wa ta'ala na sii sa alongan a maori na kokomn tano niyan ko langowan a pinggalbk tano. Aya pagposan akn sii na giyangkaya Lailatul Qadr, ari manga pagari, na giya bs a Lailatul Qadr on, na ino bs pmakotan a giyangkaya Lailatul Qadr, ari pagari ko Ansari. Kagiya giyangkaya Lailatul Qadr Na man ka so kapmbaba o manga malaikat a pagolowanan siran o Jibril alayhis salatu wassalam, na isorat, pkisorat o Allah so mapnggolawla o manosiya sii ko saragon a tapnay a mapnggolawla. Allahu Akbar. Opama na sii sa giyangkoto a Lailatul Qadr a pkatalingoma, ibarat o, kapayag iyan a imanto. Lailatul Qadr imanto, imanto, insha Allah. Na miyangni ka ko Allah, na sisii so manga adiya, manga malaikat. Igira kowan a kapkhagdama tano ko Lailatul Qadr na miyakapiyapiya so ndo, kna ba miyakayayayaw, kna ba miyakatnggatnggaw, mararn ka ginawa ngka sii sa giyangkoto a tapnay ko gagawii, ka so manga pd a manga ulama na tanto iran oto a pkhagdam ago adn a miyangaaloy sa manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko Lailatul Qadr. Na miyangni ka ko Allah, ya Allah, pangnin akn rka ya Allah, na opama na makaapas ako. Ha, example, makaapas ako ko pagatinan akn a exam. Na giyangkoto a ragon na da misorat o ba ka pkaapas. Ka aya ron matao na so Allah. Ogaid na khapakay a tiyarima o Allah sa giyangkoto a oras na miyaalin so qadr ka Lailatul Qadr, aya ptharoon a qadr na bagian a mapnggolawla ko saragon na pkisorat o Allah sa giyangkoto a masa a gagawii na adn maalin. Na ibarat, mapnggolawla a ptay so taw. Odi na kadisgrasya, katotong, kadaan sa galbk, kada so tamok iyan. Na sa giyoto a gawii na miyangni ka, ya Allah, o adn a mapnggolawla sa giyangkaya pngaoma a olan-olan a marata na ya Allah na pakaadaan ka rakn. Na khapakay a maalin a mada. Kagiya Lailatul Qadr a gawii a pkisorat o Allah so mapnggolawla a ipoon sa giyangkoto a gawii na taman ko satiman a ragon amay pman o di makatalingoma so bolan a Ramadan. Na subhanallah, manga pagari ko, so kiyaaloy ako sii, pamambegayan aya o Allah ko manga umat o Rasulullah, pamambegayan aya o Allah sii ko Rasulullah ka pkhababayai niyan on. Di ka pkhawan ya Muhammad. Aw ba aya idad ka na 63, 70 na manga umat ka na taman sa 100. Ka imbegay akn rka so Lailatul Qadr. Inna a'tainakal kawthar. A miyakadakdakl a pamambegayan. Na pd on a giyangkaya Lailatul Qadr a magamal ka on. Na aya timbangan iyan ko miyangaona a manga masa na 83 ragon a di ka di magamal, a di ka di mag-istighfar, a pmbgay sa sadaka, mitawbat ka ko Allah, ago pmbatiya ka sa Qur'an. Allahumma lakal hamdu kullu wa laka shukru kullu, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma taqabbal qiyamana wa siyamana wa du'aana. Allahumma ighfir lana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Balabalasan kano o Allah, manga loks akn, manga pagari akn a pmamakin'g sii sa giyangkai a masa imanto, so sii ron sa Pilipinas, ago so sii ron sii sa giyangkai a manga pagari akn sii sa giyangkai a Zoom, pagari ko Ansari, ago langon kano dn a manga pagari akn, rilaan tano o Allah, tarimaan iyan so manga pipiya a amal tano, manga pagari akn, mririlai tano agi, mririlai tano, nago rilaan tano langon o Allah. Allahumma amin, Allahumma amin. Pamakabagr angka ila so pngasasakit rkami. Pakandodn akn rkano so salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na ino sai ko, manayaw kami nga sa manga pira bo ka minutos ka adn aya manga importante sii a pakaisa, giyangkaya pakaisa na tlo na timbl nangan sa makaisa, opama o katharo ako rka on na aya oto a paganay a pakaisa na o tig iyan o ba khapakay a bgan sa zakatul fitr so karargnan a sarwa ago so tito ta a pagari. O ba giyoto i khapakay opama a bgan ta so pagari ta. Ikatlo a pakaisa na o ba mujahidin a tig iyan na di kowa sa margas ka aya kowa niyan na pira ka ipmasa niyan sa panglo. A giyoto i manga bagoro ako a pakaisa ago giyangkoto a pira tig iyan i kadakl a mbgan ka sa zakatul fitr. Subhanallah. Kati, opama ka liyalis tano a pamamakin'gn a giyangkaya kiyaosaya tano ron, na khapakay a giyangkanan a manga smbag a ismbag tano, na miyasmbag dn. O, paganay ron na imbgay a zakatul fitr, na miyagdam tano a pangnngkn. Pangnngkn. So sabaad a manga ulama na piyakatera mo so pirak. Aya bo kiyapakay o pirak na amay dn ka miyaoro ka a di ka dn pkabgay sa pangnngkn. Ha? Na katan, isa on anan. So pagari a miskin, a pobre, na oway. Khapakay a bgan ka sa zakatul fitr. O adn a tngd akn minsan, adn a pagari akn a tito a miskin. Ino ko di mbgay sa zakatul fitr a khapakay a ron miyakowa nga so mala a balas. Balas a kiyabgay ngka sa zakatul fitr, na ikadowa, na miyagakot so katonganayan iyo, so kapapagariyan iyo. Ha? Kna ba lagid o zaka, a so pagari mambo a miskin na khapakay, ogaid na so zaka, na di nga khapakay na aya bgan, di nga khapakay a bgan so loks ka. So karoma ngka ka, manga wajib ka siran, a tas tanggongan ka siran. Na opama ka pagari ngka a miskin na khapakay bgan sa zaka. Tngd ka minsan. Na go lagid giya zakatul fitr, a aya kataya, miyasmgn dn a pangnngkn a imbgay ngka, ago opama na pkaokit sa giyangkanan a so pagari ngka na khapakay a bgan on. Allahu a'lam bisawab. Giyangkoto a kowan, na sarwang, Shaykh. Aya kapiyapiya pakaiza oto, da akn oto makowan o, da akn oto kaimlngi. O ba ka mbgay sa zakatul fitr na di patot o ba nga sii bgay ko kafir. Di khapakay bgay ko kafir. Aya mbgan ka on na so miskin a Muslim a miyamowasa. Lagid a giyangkoto a miyakaisa a tig iyan a ustad, karoma akn na di pzambayang. Ogaid na skaniyan na Muslim. Imbgay akn sa fitr ago so wata akn na di pzambayang. Oway, ka ibgan ka sa fitr. Kagiya karoma nga skaniyan na Muslim siran. Na amay ko tig iyan a ustad, karoma akn na kafir, na di skaniyan pzambayang, na di pn paratiyaya sa Islam, na kna ba nga wajib a ba nga bgay sa fitr ka da bo a bali a kimbgan ka on sa fitr ka miyaosay tano dn sa antaa i mbgay sa fitr, a zakatul fitr na Muslim. Aya mbgay sa, aya tano mbgan na Muslim. Na aya mambo mbgay na Muslim. Di khapakay a ibgay nga so karoma nga Kristiyan, a Kristiyan skaniyan pn na imbgay nga sa fitr. Imbgay nga sa fitr, da pamowasa. Na mbgan ka sa fitr, kna ba Muslim. Na aya mbgan ka na Muslim, miyamowasa, ago aya mbgan ka on na Muslim a makakikinanglan. Kna ba so kafir. O mbgay ka sa pd a manga sadaka, pirak, pangnngkn sii ko manga pd, na khapakay a piya kafir, ogaid na fal awlawiyya, aya mas miyakapiyapiya, na lagid ka a Muslim. Alhamdulillah, sabap ko kiya o manga oras tano na pangaloyin tano ron sa makampetang aya manga bangsa tano a miyanagontaman sa kiyapamamakineg iran rktano, datar angkanan a sii sangkanan a live, manga andang anan a Eastern Province, manga taga Eastern Province, aki Husni Matuan, giyangkanan a manga bangsa tano sa Valenzuela City, sa Bohol, sa Pasig, sii siran imanto sa, si Ki Sainullah Pakalna, si Ki Tahir Dipatuan, ago giyangkanan a si Abdul Gani, sii siran sangkanan a live di mamamakineg, ago giyangkaya makasold sangkaya Zoom, si Ki, giyangkaya chairman a si Attorney Arthur, si Nabil, si Muhammad Nur, si Saif, si Musa, giyangkaya si Presa, si Amin, si Ansano, si Amrun Balang, si Steve, si Jalal Abad, Suraim, Abdul Aziz Maunda, Amir, si Abu Yusuf, Ranao Squad Family, giyangkanan a manga bangsa tano sa Ranao Squad Family, si Jamail san sa Jeddah, ago giyangkaya si Fahad Ilyas Maruhum, ago si Ahmad Malomalo. Sabap roo na sabap ko adn oto a importante angkoto a host tano na aya tano dn pakaklosen sangkaya kiyaprograma tano imanto, na angkaya mabaloy a chairman angkaya Insan Islamic Assembly a si Ustadh Arthur. Chairman, pakandarang a mic ka na. An ka kaklos.